Andazi ixesha elingakanani ndilumkise uba ndohlukane nomfazi womntu. Jonga ngoku sendihleli ebhotini, andiyazi nabo ndiyolahlwa phi. Into bendiyikhathalele ngantoni mani le? Oyi, ndimisa imoto. Oh Nkosi yam, mandenze umthandazo wam wokugqibela. Ndiyafa namhlanje. Ishuri sakudutyulwa apha. Ndiyavakala kusethafeni. Into bendizayithini le madoda? Hayi Nkosi yam. Naba yasondela. Nkosi yam, ndiyawuthini la? Ya no sifumene Grootman. Sibethe ngoku. Sayibetha ngoku ke ugqiba siphathele ne-pictures. Sure ke bhuti. Sharp. Moja. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu, nasi siqwenga nasebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu, lashicilelwa kumaziko okushicelela sePowerhouse Media Productions, bali lona elithi ikhasi lezonxibelelwano, social media lonwabele. Eli lelinye lamabali asesembizeni. Kuloko ndisithi kuwe, hlala uthe gqolo kweli khasi, upulapule namanye amabali anokutsala umdla wakho. Sithe enkosi ngendlebe.